kaladwamu. Istong inglugol idlat naing sarili na ting sablampun manalunti ang la lulwala din bayong bulungkin palang pangis na waning lumangsanga. Nung ninumaning pamusaning lugot baka nanulapang pamusaning kamatayan. Nung ingulaning kalasagda baka nanuyang miras karlaing sugat kimpana. Sadyanong kilong ning yatuding sablang ating malini sa kaladwa. Iniamig sa liyang gwento inglugod bantang milayala ding pakakulong. In kaladwa mi malaguyo yaking yumuan ti mi papanggang kapangan. Inganino ning kulot mo yang labot karang pareong yatu. Iti ulik ang kabilian at katas mo inyamitas yaing lugod. Iniyaing mabilog tang pangataw makalbut yaking lugod. At uliking pamila si kaya iniyading bengi meging lang matuling pa king balang dukduk king usuk ning bengi manibatan yaking api ning adukit emuku paniwalan kutnangan mo yaing bengi keting kataya bangkanitang adinan ng salaing guluning bukas. Umpisa at kayarian na nindalan manibatan laking bakas daring kekatang dilpakan. Ing salitaning stikluban ating kalduan ay lang luwaid ning kekat